Jacob bungthum leithu zo na kau nau de o nalakwa mi tampi heutuin hongam keun heutuin vai hom na thupi siam atwak ding chi thei u hi thil tampi a iwakun igilo na ko hi kwa pe uthugen lama agit lo keile mi pi ching a hi a apumpi veng thei mi a hi ngayun sakolten ithu aman theina dingun akamo akam ka ina sikwal ibat le apumpi u ikai hei hi longte leng ngai to samun alian ma ma wa hoi hat mut lengin omna ko hi himale along hekpan apai sakun na lampewa hek na neu chik pet main aki hei sak hi hichbangin leipumpi hyang neu chik a hi a nakpi takin akiwang sakna khi ngayun mei neu chik phet in singnak kat sakna tele hwan leitu mei a hi pumpi hyang telaka gi lo na lumpi pumpi aveka nin saka mi hing ki swan son dan pian phungpi kang sak a hi hoilei ma in gon mun mei to ape hi sa chi chi wasa chi chi gan hing chi chi tuipi ate khoizwal thi a hi wa mi te khoizwalin a om hi himale leizo ko ama ina khoizwal thei ke o hi sina gu adim gilawam kin ken theilo a hi hoi lein pa pathian iphatwa hoi ma in pathian banga bol mi hing te i ham sia tu hi kamkhat akipanin phatna le ham sia apon na khi kau nau te o huchi bang ding hilo a hi tui hu khatin na khat ma akipanin tui lim le limlo aswak sak zel a hia kau nau te o thei pi kunga alif thei aga thei a hia a hi keile grab ya thei pi aga thei a hia huchi bangin chi ho kin tui allo aswak sak thei sam ke hi tunglama pan pilna nalakwa kwa apilin thu a thei a thunwai lut le pil tak in athil hi te omdan hoin en sakhen hima le nalung tangwa hazat na thupi tak le kidem na na nei ule thudik zo san ke un hwai bang pil na zot tunglam a kipan a hong pai suka hi ke a khovel le pompi u na doya kipan a hi zo hi hazat na le kidem na omna a boina le thil hi helna chiteng a om hi tunglama kipan pil na bel atungina siang tho pota hwai hitin kito auta anun nema achi nuama happy na le ga hoina dima hen to mani ke a alep cha ke hi diktan na ga kilem na bolten atu u lem na ga a hi Jacob bungli kisak thina sian na bul a hi nalakwa ki dauna le kinang na te ko yakipana hungsa ka hi wa na sapum hyang te wa ki dauna bol na na du gol na wa ki pan te a pot hi ke wa hia na lungul wa na nei twan ke wa na that wa na eng wa na kidawa gal na bolwa na nei twan keu na nget lo zia kun na ngenwa na nget dik lo zia kun na mukeu na napsak bol na dingwa zat na tup zia kun no angkom hat te o khovel lom hi na pathian melma hi na hi chi na thei ke wa hia huchi en ko pe khovel lom hi ut pathian melma in aki bol na ki a hi ke le ei ma ateng kha in haza khophialin a hon dei chi lai sang thoin again bangmaloin na ngai to wa hia hima le happy na tam siam apena khi hoi jakin lai sang thoin pathianin mi ki sathei te adawa kingai neute happy na apenak achi hi huchi in pathian thu tuin om un himale diabol do un ahon tai mang san ding hi pathian nai un la aman ahon nai ding khialte o na khutu sil siang un lung simbul bal nei lote o na lung tangu hi siang tho un haksa sa un la lung kham un la kap khia un na nuyu ka na swakhen la na kipa u lung kham na swakhen topa mit muin ki ngai neu un huchi in ahon hi lian ding hi unaw gen siat dan bo siat na unaw te o ki gen se to keun ko pewin unaw again siat hiam avai hom khum le dan again sia avai hom khum a hi dan again siat le dan zui mi na hi ke ya vai hom pa na hi zo hi dan pe pa le vai hom pa ama hondam thei pa le hi mang thei pa khatlel aom hi nang na veng te vai hom khum kwa kisan na hiya mi hau sa te ngai to hel tu na no ten ngayun tu ni hiam jingchang hiamin hoi khopia I ho dingwa hoya kum khati watam dingwa isum sin dingwa unna imuding chite o jingchanga bang hongam dinga hia china thei ke o hi na hin na o bang a hia meisot lo kala hongdo ka mangnon lel bang na hi o hi huchi in topan pha asak le idam dia hiam hoi hiam hi ding na chi ding o hi himale na kyot sangna te u na swang zo wa hoi bang swan na teng teng gilo a hi huchi in ko pe uthil hoi ding thei a hi ton lo zo ama ading in khelna a hi Jacob bunga mi hausa noi se hat te tan mi hausa te o ngaiun na tunga gem thong na hong tung ding jakin kapun la mau toy toy un na go te u aseta hi na puan te u leikha in na hin ta hi na dang keng ule na dang ka te u atuye khin ta hi atuye no hon mo pai tu le me kang banga na sa u kang se zo a hi ding hi ngaiun na lawa buwa ta kilo te lo amau khia man piak lo u akikowa buat te mangbang ki ko o mi pi te to pa bila alut ta hi khovela nom sataken na om wa na ki jang be mong mo kwa
na tha ni un na lungtang o na tai sak hi midik tat no han do lo te siam lo tang sak in na that hi ku kal di nga thil na hu chi in u naw te o to pa hong pai ma teng ku kal takin amun ngai un lo nei mi in wa tui ke masale na nung amu ma teng leiga hoi tak angak zel hi no leng ku kal takin amun na lungtang o hi kipun to pa hong pai na ding anai ta hi u naw te o siam lo tanga na om lo na dingun ki phun khum ke un ngai un vai hom pa kong khak bula ading hi unaw te o topa mina thu gen mi zol nei te thuak dan le ku kal dan o zui ding in nei un ngai un athuang mi te tu nom sa ichi o hi zop ku kal dan na zata wa topan atopa hi dan le topa he pina adim dan le za angai thei dan leng namu o hi himale ka unaw te o bang teng tunga ki chiam ke un van lo in hiam leilo in hiam thildang him lo in hiam ki chiam ke un hi na chi o hi hen la hi lo na chi o hi lo hi hen hu chi lo in zo siam lo tangin na om ding o hi thum na thil hi theina na lakwa thil hoi lo thuak aw mo hia thu mu hen ki pa ka aw mo hia phanna la sa o hen na lakwa dam lo aw mo hia sabto amu pa sam sak hen la aman to pa mina sathau nilin atunga thum hen hwan ginna a thum na indam lo adam dinga topan ama akai thoding thil a hi khel tak le ngai dam a hi ding hi hu chi in hi daman om theina dingun na khel na teu thu phai ki toy ta on la ki thum sak ta on midik tat thum na in thil thu pi tak a hi zel hi eliza leng eima pian dan bang pu mi hing a hi a aman wa zuk lo na ding in phatwam ngai takin na thuma kom thum le khaguk sung teng leitunga wa azuk ke hi athum no na vanin wa azu saka leina ga ate ahon so hi ko naw te o nalakwa mi ko pe uthutaka ki panin pial manghen la kwa hia min pi ki non le mi hial alam haina a ki pan a ki heisak pan si na a ki pan a kha hondam dinga khelna tampi a hu sak lai ding chi ki thei hen